Imaynallata kankichik, kunan kay pachapipish ñami kaypi kani, kay kutinka Mateo capítulo 7 ta killka katinkapak. Kayka charinmi 28 versículokunata. Puntapika versículo 1 manta versículo 6 kamami killka katishun. Pitapish mana huchachinallachu nishkamanta. Ama huchachichu. Kanpish ama huchachishka kanki. Imashinami shuktakta huchachinki, chashnallatakmi huchachishka kanki. Imawanmi shuktakta midinki, chay shinallatakmi midishka kanki. Kanpak kikin ñawimanta hatun kaspita manaraj anchuchishpaka, ima nishpataj kanpak wawkipak ñawipi uksha tiyakuktaraj rikunki? Kanpak ñawimanta hatun kaspita manaraj anchuchishpaka, imashinataj kanpak wawkita shuyay kanpak ñawimanta ukshata llukshichisha ninkiari? Mishki shimi, hayak shunku, kanpak kikin ñawimanta hatun kaspitaraj anchuchiyari. Chashna kashpami, kanpak wawkipak ñawipi tiyakuk ukshataka alli rikushpa anchuchinki. Tayta Diospaklla kaktaka allkukunamanka ama kuychikchu. Ñatak tikrarishpa kutsa kutsashpa ruranman. Kankunapak perlakunatapish kuchikunapak ñawpakpika ama shitaychikchu. Paykunaka sarunkallakunami. Ashtawan killka katishunchik kunanka versículo 7 manta versículo 12 kama. Kaypika Tayta Diosta imashina mañanamanta. Mañaychik payka kunkami, mashkaychik hapinkichikmi, wasiyuq nichik payka paskankami. Mañakkunaka tukuykunami chaskin, mashkakkunapish hapinmi, wasiyuq nikpipish yaykuchinkami. Mayjan kankunataj kanpak churi tantata mañakpika rumita kunkichikman? Chawlata mañakpipish culebrata kunkichikman? Kankunaka millaykuna kashpapish kankunapak wawakunamanka imatapish allikunata kunatami yachankichik. Hawa pachapi kak kankunapak yayakarin, payta mañakkunamanka ashtawan yalli allikunatamari kunka. Shina kakpika shuktakuna kankunapak allita rurachun nishpaka kankunapish paykunapaklla allita ruraychik. Chashnami mandashkakunapipish mandan, profetakuna willachishkapipish willan. Ashtawan killka katishunchik kunanka versículo 13 manta versículo 14 kama. Kaypika kichki punkuta yaykunamanta. Kichki punkuta yaykuychik. Chinkarinaman pushak punkupish anchumi, ñanpish yallitak anchumi. Chaytaka achkakunami yaykunkuna. Kawsayman pushak punkupish kichkimi, ñanpish kichkimi. Chaytaka ashallakunami chaskinkuna. Ashtawan killka katishun kunanka versículo 15 manta versículo 20 kama. Kaypika grano pukukpimi ima yura kashkataka riksinkichik nishkamanta. Llullashpa yachachikkunamanta wakichirichik. Paykunaka oveja shina churarishkami kankunapakmanka shamunkuna. Ashtawanpish paykunapak shunkuka millay atukkuna shinami. Paykunataka granota pukukta rikushpa pikashkata riksinkichik. Uvasta kasha yurapi chari tantankichik. Granotapish abrojo kashapi chari tantankichik. Tukuy alli yurapimi alli granoka pukun. Mana alli yuraka mana alli granollatami pukun. Alli yuraka mana alli granotaka mana pukunchu. Mana alli yurapish alli granotaka mana pukunchu. Mana alli granota pukuk yurataka tukuykunatami fitishpa ninapi shitan. Chaymanta paykunapi pukushka granota rikushpa pikashkata riksinkichik. Ashtawan killka katishunchik kunanka versículo 21 manta versículo 23 kama. Kaypika Taita Dios mandakunpika mana tukuykuna yaykungachu nishkamanta. Ñukataka Manda Jesús, Manda Jesús nijkunaka Taita Dios mandakunpika mana tukuykuna yaykungakunachu. Ashtawanpish jahua pacha ñuka Yayapaj munayta rurajkunami chaymanka yaykungakuna. Chay punllapika achkakunami ñukataka Manda Jesús, Manda Jesús, kanpaj shutipimi willarkanchik, kanpaj shutipimi supaykunata llujshichirkanchik, kanpaj shutipimi achka milagrokunatapish rurarkanchik ningakunami. Shina nijpika paykunataka kankunataka ñukaka mana rijsirkanichu, ñukamanta anchuychik, millayta rurajkuna nishami. Kunanka versículo 24 manta versículo 28 kama killkakatishunchik. Kaypika sinchi allpamantapish, tío allpamantapish wasichijkunamanta parlashkatami killkakatishun. Mayjanpish kay ñuka yachachishkakunata uyashpa chaytataj rurajtaka yaku rumi jawapi wasichij alli yuyayju runawanmi chimbapurakrini. Alli yuyayju runa wasichishka jipa tamyajpika achka yaku jatarishpa, achka wayra pukushpa chay wasita wajtachirikpika mana urmarkachu. Chayka ukujta allpa yaku rumi jawapi wasichishkamantami mana urmarka. Mayjanpish kay ñuka yachachishkakunata uyashpapish mana rurajtaka tío allpa jawapi wasichij yuyaj illaj runawanmi chimbapurakrini. Chay wasita achka tamya shamushpa, achka yaku jatarishpa, achka wayra pukushpa sinchita wajtajpika urmarkallami. Chaypika jatun llakimi karka, nirkami. Kay shimikunata parlashpa Jesús tukuchikpika paypaj yachachinata yachachishkataka achkatami mancharirkakuna. Mandashkata killkajkuna shinallaka mana yachachirkachu. Payka mandaj kashkatataj rikuchishpami yachachirka. Pagichij, chashnami kay kutinka Mateo capítulo 7 ta killkakatishkanchik. Shamuj killkakatina pachapika Mateo capítulo 8 tami killkakatishun. Yaya Diosta punllanta mañashpa kay killkakatishkakunatapish punllanta chaparashpa shuyanki. Shamuj killkakatina pachakama kayakamaña.